Puasa lancar kagak ya? Perasaan masih lancar ini. Cuman terima apa kagak ya? Ya mana iman gue udah agak tebelan ini. Saban hari gue tungguin maghrib aja. Bulan biasa mah jarang gue nungguin maghrib. Bulan puasa mah gue tungguin maghrib aja ini. Kalau sebentar nih lah, apa namanya? Kalau puasa tuh sebentaran doang. Bentar-bentar lapar, bentar-bentar perih perut, bentar-bentar liatin jam. Assalamualaikum. Salam. Dari tadi dari jauh rumahnya ngedumel mulu nggak sih? Hah? Lagi ngeliatin puasa gua. Oh, puasa kok diliatin? Iya, maksudnya ngerasain puasa gua diterima apa kagak gitu. Tuh dari tadi gua tungguin lama banget, mana sih? Ah, biasa Pak. Habis sholat tarawih kita nih. Kan belum ngapa-ngapain, belum ngopi, belum apa, ngopi dulu di rumah. Udah buka lo? Hah? Udah buka? Udah tadi. Tapi kok mulut tuh bau karbit ya? Bukanya pakai apaan lo? Emang mulut saya beledugan apa, Pak? Bukanya tadi alhamdulillah kita pakai gorengan. Mantep banget tuh gorengan Itu tadi. ciri khas tuh kalau lagi. Iya, mie glosor. Tahu mie glosor nggak, Pak? Lagi mie glosor. Mie kuning tuh yang licin-licin pakai bumbu kacang. Itu makanan mana? Bogor sih. Oh, Bogor. Iya. Itu. Bini lu orang Bogor, ya? Iya, bini kita orang Bogor, makanya gituan. Jadi Pak RT, puasanya lagi dipikirin nih, terima apa kagak? Iya. Kadang-kadang kan orang kalau mikir, wah puasa gua full nih, puasa gua itu segala macam. Kalau dia kagak mikirin, emangnya dia yang bakal nentuin bakal puasa dia lancar, bakal diterima. Tapi yang penting niat mah Pak RT, puasa kan niat mah. Niat mah puasa. Iya, jangan kagak niat puasanya. Saya juga set godaannya Pak RT berat banget nih tadi siang. Apaan tuh? Set godaannya berat banget. Dia godain apaan? Setan apa banci lo? Digodain banci berat mah. Kagak ini serius saya nih. Digodain tuh kan. Apa? Jadi godaannya berat banget. Tadi kita kan kuli, kalau saya sama Pak RT siang kan kuli itu ya. Lancip karangan. Ya, malam, Oh, siang iya. makan kuli Iya. biasa. Pak RT buat di dapur, buat nyari bukaan biasa lah. Di sini makan loyalitas ya. Iya, Bayar pakai beras. bisa aja. Segelas lagi. Iya. Iya, lagi ada. Berelek. Terus, Jadi kita kan puasa tuh sendirian tuh tadi tuh. Nah, lu lagi berdua sama gua nggak sendiri. Puasa tadi siang lagi cerita, lagi cerita bisa ini. Lagi cerita di puasa sendirian nih ceritanya. Udah panas ya kan, udah capek banget tuh. Bocah jalan nenteng es cekek Pak RT. Mana ngeselin banget mukanya. Mati nggak tercekek esnya. Es cekek masa nggak tahu sih ah. Ya, yang plastik. Ya, plastik gitu. Bocah seruput mana siang-siang ya kan. Dia minum es apa minum kopi aja seruput gitu. Pokoknya gitulah bunyinya. Jadi seruput es gitu ya kan, bisa ngegodain. Mang Dek enak banget nih esnya gitu ya kan. Bisa kita aduh astagfirullahaladzim. Kalau tampol nggak tuh bocah? Hah? Atuh batal kita puasanya, makanya astagfirullahaladzim kita jadinya. Terus pertama itu, yang kedua ada lagi tuh ya kan, orang udah gede mana malu-maluin banget nih. Kenapa? Wet lana dia malu-maluin. Bukan orang gila, bukan. Nah, ini teman saya. Ceritanya Gua deket lu meriang deh. Hah? Wis buka apaan sih? Buka aura lu ya? Oke, enggak. Bukan buka puasa. Buka puasa katanya gitu. Kenapa bocah gede? Bocah gede nih makan gitu kan depan kita tadi. Depan kita, Bang De enak banget nih kayaknya telurnya nih makan. Wangi banget. Astagfirullahaladzim. Tapi lu tahu rasanya? Kagak lah. Keren, Ya kan kagak nyobain. Oh, iya, saya ini tahu lagi rasanya. puasa maksudnya. Itu bener-bener tadi berat banget berarti, pokoknya banyak banget dah cobaan kita tuh puasa tuh. Lu puasa manggul pasir berat banget. Ya pokoknya yang saya rasain mau berat gitu kan, nggak tahu itu saya juga diterima apa kagak gitu puasanya berarti. Ya. Gitu jadi justru itu yang gue pikirin Nah, tuh nih. aduh. Diterima apa kagak, diterima kagak nih. Kalau kagak kuli kan kita bagaimana berarti? Kata gua. Tahu sendiri lah, Linmas mah kita mah ke sosial aja gitu ya kan, ngejagain kampung gitu ya kan. Ya syukur-syukur sih pada ngerti ya nggak? Ya nggak? Iya. Ya, ngomong. Ini masih gelisah banget gitu, kagak usah dipikirin Barte, yang penting mah kita niatnya, bener nggak? Dah, jangan bengong, yang penting mah kita udah niatnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh. Kita bu karbit, dia bu apaan Barte? Jamban. Jamban, bisa Kagak. Biasa lah, ini bau surga Mang De. Assalamualaikum. Ya, biasa dong. Kalau kata dikasih hijau itu keluar asapnya ya. Iya. Apa gitu? Ye. Nih gimana nih, ngomong-ngomong puasa-puasanya gimana? Ngomong puasa.